Jeim bung 2. Thleidannak nei hlah uh. U le nau pawl, sunlawihnak Bawipa, kan Bawipa Jesuh Khrih a zumtu nan si ruangah ziangtik hmanah mi thleidannak nei hlah uh. Thuṭhimnak ah mi pakhat cu sui zunghruk le hnipuan ṭha zetzet thawn nan pumkhawmnak ah a ra ih, mifarahpa cu sinfen ṭet ṭiamṭiam thawn a ra ve. Cutikah hnipuan ṭha zet a hruktu pa cu nan zohso ruangah a hnenah, "Hi tokham ṭha bik ah ra to aw," nan ti. Asinain mifarahpa cu, "Khitawk ah va ding aw, asilole ka kekiang zial ah hin to aw," nan ti a si ahcun, nanmah lakah thleidannak nan nei ih thinlung ṭha lo par ihsin thuṭhennak nan tuah a si. Ka duhdawtmi u le nau pawl, ngaihnik uh, Pathian in leilung tlun mifarah pawl hi zumnak lamah milian si dingah le amah a duhdawtu pawl hnen ih a kam ciami a uknak cotu dingah a hrilhai a si lo maw? Sikhalsehla nannih cun mifarah nan nautat, zoso a lo hmuhsuamtu le thureltu pawl hmai ih a lo dir ciamcotu kha an si. Milian pawl an si a si lo maw? Pathian in nan hnen ih a lo pekmi hmin ṭha a relsiatu khal anmah an si lo maw? Ca Thianghlim sung ih a ummi, "Na innhnen cu nangmah na duhdawt awk bangtuk in na duhdaw pei," timi Pathian uknak ih daan hi na thlun thei ahcun a dikmi na tuah a si. Sikhalsehla a lenglam ih hmuhnak in mi na thleidang a si ahcun na sual a si. Daan in daan buartu ah a lo hmu. Cule zokhal thukham pakhat a buar ahcun thukham zate buartu a si. Ziangahtile ṭaangṭawm sualnak tuah hlah a titu in mi that hlah a ti. Ṭaangṭawm sualnak na tuah lo khalle mi na thah a si ahcun daan a buartu na si. Curuangah kannih luatnak in petu daan ih thuṭhen dingmi bangin nan ṭongdan le nan thil tuahzia pawl cu siseh, mi hnen ih zaangfahnak a nei lomi cu Pathian in a thu a ṭhen tikah a tlunah zaangfahnak a nei ve lo ding. Sikhalsehla thuṭhennak cu zaangfahnak in a neh a si. Zumnak le tuahnak. U le nau pawl, mi pakhatkhat in zumnak ka nei ti hmansehla a tuahnak ih a langter lo ahcun ziangso a ṭhathnem? Cuih zumnak in a runsuak thei ding maw? Nan Khristian unau lakah mipa siseh, nunau siseh, hnipuan a tlasammi le eibar ding a nei lomi um bang hai sehla, cu pawl hnenah Pathian in lo thluasuah hram seh, hlum tein um uhla rawl ṭha tein ei uh, tiah nan timi cu an nunnak ih an ṭulmi nan pek si lo ahcun ziangso a ṭhathnem? Cubangtuk in zumnak khal a si. Tuahnak a tel lo ahcun zumnak cu a thi a si. Sikhalsehla mi hrekkhat in mi pakhat in zumnak a nei ih a dang pakhat in tuahnak a nei, an ti ding. Ka thulehnak cu tuahnak um lo ih zumnak lawng a neimi i hmuh awla kei in ka tuahnak in ka zumnak ka lo hmuh ding, ti hi a si. Pathian pakhat lawng a um ti nan zum a si lo maw? Cuti nan zum cu a ṭha zet. Sikhalsehla khawsia pawl hman in Pathian pakhat a um ti an zum ve. Asinain an ṭih ih an khur thlauhthlau. Ruahnak nei lo pawl, tuahnak um lo cun zumnak cu santlai lo a si, ti hmuh nan duh maw? Ziangtinso kan pu Abraham cu Pathian thawn rualremnak a co, a fapa Isak biakṭheng parah Pathian hnen thawinak hrangah a pek ih cuih a tuahnak ruangin rualremnak a co a si lo maw? Cucu nan thei lo maw? A zumnak le a tuahnak an feh tlang. A tuahnak ruangah a zumnak a famkim a si. Cule Ca Thianghlim in Abraham in Pathian a zum ih cuih a zumnak thawngin Pathian in miding ah a co a si, a timi a kim. Curuangah Abraham cu Pathian ih rual tiah kawh a si. Hiti a si ruangah minung cu a zumnak lawngin si loin a tuahnak ruangin Pathian thawn rualremnak a co ti nan thei a si. Hlawhhlangnu Rahab thuhla khalah cuti thotho in a si. Thlingthlatu Israel mi pawl ṭha tein a tuamhlawm hnuah zin dang ih an tlansuahnak dingah a bawm. Cubangtuk ih a tuah ruangah Pathian thawn rualremnak a co a si. Cuti a si ruangah ruangpum cu thlarau lo cun a thih bangtuk in zumnak khal tuahnak lo cun a thi ve a si.